saking mewahnya mobilnya. Beneran. Begitu mobil semua pada minggir kan. Mobil aku jalan kan, aku gas. Itu yang keluar bukan suara knalpot. Pas aku udah di depan, pas aku ngegas, yang keluar suaranya apa coba? Mangga gitu. Wah, ini the best banget, the best mobil emang. Gak ada duanya buatan Abang. Beneran. Yang kata mama kamu kemarin kulkas di rumah kamu rusak ya? Ya udah, aku mau beliin kamu kulkas nih. Cuma ini spesial nih, mewah juga nih. Ini aku langsung beliin dari Arab. Iya, kulkas mobil Arab ini beda ya. Buka pintunya aja nggak pakai gagang, pakai assalamualaikum. Jadi kamu assalamualaikum, kebuka pintu guys. Beneran? Ini kalau kamu masukin telur 5 menit bisa jadi korma. Asli, beneran. Pokoknya nanti aku kirim ke sore.